الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في القرآن الكريم. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Сабар шоашкахь долаш болча наьха, цар сабар дарах йола йоал хьисабе а боацаш дӀакхоачаргья аз царга, йоах Дала, къематдийнахьа. А сабар яхар дуккха доакъош да сабара. Сабар саго сагото еча а, бала беча а, гӀайгӀа еча а, рузкъа эшаделча а, дегӀа лазараш совдаьлча а, цхьацца йола сатоха дезаш йола харцона а, цхьацца вола Ӏовдал сага а сатоха дезача метте саго сабар дар. Уж нах ба уж, Дала цар йоал йизза дӀакхоачаргья аз, йоах, къематдийнахьа, хьисабе а боацаш. ТӀаккха балаш, саготош, уж масса дола доакъош царна, бала, сагота а бусалба сагага сагото яйташ хӀама да из. Масса долча доакъош царна адам зувргда аз, йоах Дала. Царех сатохаш вар малув, са ца тохаш декъаза воалар малув белгал хургволаш, сатехачарна маьл къематдийнахьа дӀакхоачабергболаш, са ца техачарна Ӏазап хургдолаш. Дала Къуръан тӀа йоах: أستعيذ بالله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Шо зийнне зувргда аз, йоах Дала. ХӀамаш царна зувргда аз шо. МалагӀа хӀамаш царна? Кхерам тӀатасса зувргда аз шо. Моцалца, хьогалца зувргда аз шо. Рузкъаш эшадарца а, къе шо дерзадарца яхар да из, рузкъа долаш вола саг къеварца. ДегӀамашца зувргда аз шо, йоах, цу дегӀамашта тайп-тайпара дола лазараш шоана гучадахарца. Ялатта, сомашта а беркат дӀаийца, мецал тӀайоалаярца а зувргда аз шо, йоах Дала. Иштта зийнне зувргда аз шо, тӀаккха йоах вай пайхамарга: وبشر الصابرين. Цу масса дола моллагӀа царех бала беча сатеха болча нахага, царга кхаъ баккхалахь ялсмалеца, йоах Дала. ТӀаккха пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хаьттача, уж дукхагӀа дола балаш, саготонаш хьанега хиннай, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттача, эггара доккхагӀа дола балай доакъош пайхамарашка хиннад, аьннад пайхамаро, овлияашка хиннад, тӀаккха тӀехьа-тӀехьа ӀобоагӀаш бола царех кӀеззига тарберза гӀерташ болча, Далла мутӀахьа бола, цӀена болаш болча Даьла лаьшта дика-дикагӀа болчарга балаш, саготонаш дукхагӀа хиннай, аьннад пайхамаро. А цу балийна сатохаш хилар, из деза хилар хьоахадаьд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да, رضي الله عنهما: من صبر عن أداء فرائض الله, Даьла парзаш дӀадаларца царна сабар даь хинна вола саг, из фу яхар да? Даьла парзаш малагӀаш да? Марха, ламаз, Дала тӀадилла дола, закат дӀадалар, хьажол. Дуненга Ӏеха ца а вайташ ше, цу хӀамашта тӀехьа ха белгалйоаккхаш, хана-ханахьа ламаз деш, Даьлах кхера а кхераш. Бизза марха, Дала тӀабилла бола парз мархий бутт кхоабаш, рузкъа денна дале, Дала шийна денна рузкъа тӀара закат луш, низ кхоачаш вале, хьажцӀа а водаш, иштта сатеха вола саг, кхыча хӀамашка ше Ӏеха ца вайташ, цу хӀамашта тӀехьа дӀалаьтта вола саг, из а сатеха саг ва, йоах Дала. ХӀана, кхыдола хӀама юха а ваьнна, масса дола хӀама юха а даьккха цо, ламазаца, мархаца, Ӏибадатаца а, из мошкъал хиннадер. Цу сага маьл хургба, аьлар Элчано, 300 درجة. 300 дика да цунна Дала къематдийнахьа кийчдаь. ومن صبر على محارم الله, Дала хьарам даь хӀамах сабар даь саг. Тахан къаьстта укх заманчу хӀаьта а Дала хьарам даь хӀамаш дукха да. Хьаде вӀаштӀехьа долаш адама, даим массанахьа хьагуш а долаш, хьарам хӀамаш да. Рузкъа лахарца дале а, кхалнахаца дувзаденна дале а, из тхьовра вай йийцаца ваӀдаца саг йодарца, дувзаденна дале а, массадола хьарам хӀамайх юхакхийтта са а теха, ший дегӀо яхар ца а деш, цунах сабар даь вола саг, فله 600 درجة, 600 дика Дала кийчдаьд цу сага, йоах, къематдийнахьа. ومن صبر على مصيبة فله 900 درجة, тӀаккха бала, сагото еча, тхьовра Ӏадийца дола моллагӀа дакъах цхьа дакъа да-кх, моцал йоагӀе, хьогал йоагӀе, дегӀа лазар хуле, дегӀамашца саг валарца, валарца, моллагӀа бахьанца бала сагага беча, цунна сатеха саг, цунна 900 дика кийчдаьд аз, йоах Дала. ТӀаккха Ӏилма долча Ӏаламнаха йоах: الصبر على ثلاث مقامات, кхо моттиг я цу сабара, йоах Ӏаламнаха. Кхаь тайпара да саго деш дола сабар. МалагӀа да из? ترك الشكوى, бала беча, сагото еча кадар дита вола саг. Сона хӀана дир ер? Ма чӀоагӀа нийсделар ер сона, яхаш, раьза а воацаш, серда-сердаш, сарда мий доахаш, кадар оал цох. Иштта кадаш вола саг, када а цига кадаш, Далла болх дӀатӀабилла, кадар дита вола саг, из а сабар да, цох الصبر الجميل оал, хоза хинна дола сабар оал цох. Из тоба даьча наьха сабар да. Массадола къинойх дехке а баьнна, Даьлага хьастабенна болча наьха сабар да аьнна белгалдаьд. ШоллагӀдар: الرضا بالمقدور, Даьла кхелана раьза хилар да саго. АллахӀа иштта лаьрхӀа хиннад ер, Даьла кхел я ер, цу Даьла кхела со раьза ва аьнна, моллагӀа саг венна вале а, е моллагӀа, дий хьона, цунна зулам хинна дале а, цунна сабар даь саг. Из درجة الزاهدين, дуне дита болча наьха, Даьла духьа дуне диташ бола наьха даржа да из. А кхоалагӀдар, из геттара тӀехьа да сабар. Из малагӀа да? المحبة بما يصنع به المولى. Дала балаца зийнав-кх со аьнна, цу балийна царна раьза хилар, гӀадвахар саг. МоллагӀа лазар шийна хуле а, моллагӀа бала цунга боагӀе а, Дала зийнав-кх со, Дала зийнав со аьнна, цу балийна цар гӀадвахар, из ма садикъинаш, садикъинаш малаш ба? Пайхамараш, овлияаш, ӀобоагӀа нах ба уж беза бола. Цар дарж да из, йоах, из дарж. Сага нагахьа низ кхоаче, цу хӀаман тӀехьа нигат тоаде, Дала цу пайхамарашта, овлияашта кийчъяь йола карамат хургья цунна, аьннад пайхамаро. Дауд пайхамар, Даьла раьза хилва цунна, Даьлера салам-моаршал хилда: يا رب، ما جزاء الحزين الذي يصبر على المصائب ابتغاء مرضاتك. Дауд пайхамаро цхьан дийнахьа Даьлага кхайкар из дуӀайца: ХӀай Везан Даьла, бала, гӀайгӀа, кӀезига сагото еча, сатеха волаш вола, Хьа духьа сатеха волаш вола сага моттиг Ӏа цунна кийчдаьр фуд аьнна. جزاؤه عندي أن ألبسه لباس الإيمان. Аз цунна бергбола бекхам, аьлар цунга Дала вахьи даь, иман духар тӀадувхаргда аз цунна, فلا أنزعه عنه أبدا, цӀаккха а Ӏодоаккхаргдоацаш. Дунен чухь цхьа бала, сагото еча саго сатехача, иманах духар дувхаргда аз цунна, из валлалца цунна тӀера Ӏодаргдац из, хӀана аьлча цул тӀехьа къа дергдац цо, аз лоравергва из, йоах Дала. А пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: المصيبة تبيض وجه صاحبها يوم تسود الوجوه. Бала а бена, бала, саготона сатеха вола сага юхь кӀай хургья, кхоана къематдийнахьа цхьабарий юхьмаш Ӏаьржа йолча хана. Къематди хала ди да. Мискъал зарратал саго даь хӀама къайла гӀоргдоацаш моттиг я. Дала цунах дикадар даь дале, дикаца бекхам бергба, водар даь дале, Дала Ӏазап лургда. Дала Къуръана тӀа йоах из: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Дунен чу волча хана мискъал зарратал дикадар даь дале, из дика долаш корадергда цунна, мискъал зарратал водар даь дале, из во долаш корадергда цунна къематдийнахьа, йоах Дала Къуръана тӀа. Цудухьа цхьа хӀама мел зӀамига дале а къайла гӀоргдац. Цу дийнахьа Дала уж хьагуча а доахаш сага къинош, саго даь дикаш хьагуча доахача хана, цхьабарий юхьмаш Ӏаьржа луча хана, балийна сатеха сага юхь кӀай хургья. ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, бусалба сагага, маӀа сагага, кхалсагага, цун дегӀагахьа а, дезалагахьа а, рузкъагахьа а бала боагӀа ма бац цунна, цу балийна из раьза а волаш бола бала. يلقى الله وعليه خطيئة. Цунна цо сабар дой, къинойх хӀама цунна тӀа а дусаш, йоах Дала. МоллагӀа бала беча маӀа саг вале, кхалсаг вале, цу балийна цо сатехача, Дала цун къинга гешт де лаьрхӀа байтаб цунна из бала. ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم. Пайхамаро йоах, бусалба сагага моллагӀа кӀаьдвалар, лазар, оттар дегӀ, гӀайгӀа, бала, сагото йоагӀаргьяц. حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله من. Кхыметтел, йоах, моллагӀа зӀамига дар Ӏа хьехадеш, йоах, кога даха къарсал кхыметтел цунга сагот дайта дале цу къарсало, из къарсал а Ӏоттаргма дац цунна, Дала цун къинга гешт де лаьрхӀа мара, йоах Дала. Иззал ба бусалба сага тӀатоссаш бола бала. Дала балийна сатоха а, иман товш